Godo Godo, welcome to the program. Welcome. I want you to first tell Nigerians who you be, wetin you dey do for this anti-robbery squad, Lagos, where you dey so. My name is Abiodun Egunjobi, alias Godogodo. Okay, wetin be your work? Robbery. How many years ago you don start robbery? 8 years ago. Wetin lead you into robbery? How you take start robbery? Na through friends I join to robbery. Where exactly you start the robbery from? Na for Lagos or from where? From Lagos. Where for Lagos? Dumping. Katangwa dey dump dustbin. For around where? For Abule Egba side. Wetin you go do for Katangwa? How you take reach there? I run comot for house. Wetin happen? Nothing happen. Na bad spirit I go call am. I just comot for house. My papa and mama come there, come carry me like three times. I go back there. They carry me come out 3 days. I go go back there. From there, they just leave me and starting my life there. I start dey sell smoke, Indian hemp on top the bola there. From there, bad friend that come say, "Hold this bag for us, keep am well. Police come, na gun dey inside o." Before they give me all those things now, they buy something for my hand. Buy like something 300, they go give me 1,000, no collect change. Like wetin be the something wey dem dey buy from you? I dey sell all this call Ogidiga, Ori Malu, all this drink. I dey sell, and when they smoke jedi, Benson and this thing, they will just stay with me till 7 in the evening. They will left. They will collect the bag from my hand. They will go and rob. They come back. They will give me money. Like how much? They give me 6,000, 5,000, 10,000 that time. When I come back again, they no complete. They say, "Ah, omo, ya follow us, Godogodo." I follow them. I follow them. Ya stay there. The money, receive money, but they will just comot money say, "Take, if I like, make I go dey buy jeans, buy canvas." They say, "Where I see money, make I dey mention their name." Say make I no. I come look and say, "Ah, me I don sabi money now. Why all these people carry money wey go dey inside full bag?" They will just dey give me small money. Me, I come dey find my own way to gather my group from there. I started my see group, but that dumping na bad boys dey for the dumping there. No. When you now gather your group, tell me the first robbery wey you go for, which one be that one? Na house to house dey enter. That time na house to house you dey enter? House to house, shop. Na im dey enter. How you come graduate into full robbery? Na for the Katangwa sef I graduate. But that Katangwa wey dem dey throw dustbin, dey reach like 30 acres. Wey dey pump the dustbin. In the evening, you go see different different set of people. People go come for Alaba, they go come different. But now for that place now, I don dey stay for the bola there. Everybody don know me say, "Ah, Godogodo, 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 Godogodo." Na for there I dey mingle the all those Igbo guy. From there, I come say, "Ah, if I dey follow this Igbo guy, e better for me for the people wey I dey follow with local." All those that time na AK, police gun, na I dey with them. I go with them. The robbery do am successful. But for that Katongwa, no house dey there. So how you take dey sleep for there? House, we take fire wey dem don come dump for the bola, take am do house for there. Carry buy tankoli, put tankoli there. And after Katangwa that bola for up, they call one place for up for Katangwa, Kpan, na Kpan dey take do house there. How you take operate within Lagos, Ibadan, Osun, Abeokuta, all these places when police no catch you? Because they catch some of your boys. Yes. So how come they no fit catch you? Na know say this robbery na soldier work. Soldier go, soldier come. Barrack no dey empty. You talk am again. Robbery na soldier go, soldier come. Yes. Barrack no dey empty. No dey empty. Really? Because some armed robber dey catch, like they catch me now, say, "Ah, they don look for Godogodo how many years?" You go say, "They don catch me, they don catch me, I no go talk anything. Highest na kill, they wan kill me. Na they don fire me, I go die." But I thank God say I still get mouth to talk say God forgive all my sins, because if e no be so, I go die for crime. But many many of my friends, they don die. Some go dey inside motor like this wey police don say, we don see police say police don dey front o, like four motor of police now, they don dey front. No way go pass, na there I wan pass. But I go pass there, the police go fire, I go just hear pum. That pum wey now, Na score go just play for ball, you go just look back like this. Say, ah, Segun don die sha. This one don die sha. No be say na power abi na juju. I no believe on juju. If I dey go rob, I no dey tie anything for body. Like all my friend wey dem kill for Ajah, that day wey dem kill am, na big tortoise put for neck. Tortoise live. Really? Really tortoise. As him die, the tortoise still dey waka for him chest and he don die. I no dey do juju, I no dey do. So, but if you go work now, say I wan go work, my level for the armed robber, na me go call them, no be them go call me. You know wetin dey interest me be say, when una dey talk, una go talk say work, work. You see armed robbery as work? Yoruba people dey call am work. Igbo go say company. If you catch Igbo armed robber now, go say company. Go say, "I get one company, my own company." But we, wey be say Yoruba, this thing, go say, "I wan go work." You no fit talk am say wan go rob. Why? Where shoemaker dey talk, I no fit talk. Why? I fit talk say dey craze, wey dey worry you, I go slap you. But shoemaker fit deceive woman say, "I be shoemaker." He say, "Me, I no fit talk." Say, "Wetin dey worry you? Me go, I be armed robber." Why you no fit talk? I no fit talk like that because Why? Because of security. So wetin you dey tell me say for these 8 years wey you don dey rob, you dey encounter police, police dey fire una, but e just be say police never fit catch you red-handed. Never catch me red-handed. Why? How you dey take dey do am? The one wey police no dey catch me, if you go rob now, dem fit kill three person. Tell my friend wey go rob, I go get bullet wound. Na that bullet wound, na dey get bullet wound, I go go. I go sustain the bullet wound. But to catch me like this, I no believe say police fit catch me sef. Okay, but how? Why? Why you no believe? I no dey go party. If my pikin dey do something for school, I no dey go. I no dey sleep for lodging. I no dey carry woman. I no dey drink. All these things, I no get one phone number. If I follow talk now, if you come down for this up now, before I reach down, you call me again, no go go again. How you dey do am? I don break the sim. You dey register sim every week? If I wan register sim now, I dey register 10, 15. And the people wey dey register the sim for you, they go agree make you register 10 immediately? No, for Nigeria na money dem need. I fit park, I fit dey inside my motor. But I wan register sim. Dem dey do promo, dem go wear all those MTN this thing, I go just stand. Oya, give me MTN, how much? 100 naira. Oya, give me MTN 15, give me Glo 5, give me Celtel 10. You go happy say you don sell market. Machine fit remove for hand 300. Say, ah, he said take am buy card. Ah, ẹ ṣé, bros, thank you. I don carry my motor. Me, na me know wetin I wan take am do. You don marry? Don marry. You get wife? Yes. You get children? Yes. How many children you get? Three. Your wife know say you be armed robber? No. She no know? Na lie. How many years you don marry am? I don marry am now. Don tey. The first one wey I marry, na that one I go say no. But he just dey suspect me. He no see gun for my hand for him life. But he dey suspect me. I tell am say, ah, na Cotonou I dey go. I wan go carry rice. I dey import motor. But he dey suspect me. Now I come look, I say this one no suppose to follow me live. I just take style style, pursue am comot. But before before, wan demand money for my hand. He be say, ah, my husband, give me 3,000. My own money no pass. After na, ah, he need 10,000. For wetin? I go give am. After I go say, ah, he wan buy one cloth o. I mean, how much cloth you wan buy? He tell me say he wan buy 30,000 cloth. Now I come look, I say, be like say he don dey know say. You don dey know say you be. I mean, I don see am wey I put money, don go there. Don take your money. He don take my money. Now I tell am say, why I go open my money? All the thing wey no dey do before, you don dey do am. Now I come look am say, be like say you don know my level. So na thief, thief, thief. I don know my level. So now I come pursue am comot say, okay, make this one go. So now you come marry this one. Yes. How many years this one stay with you inside house? You and am dey live inside house? Yes. How many years you live? This one stay with me 5 years. 5 years. You mean a woman stay with you under the same roof 5 years? You no know say you dey do robbery? Lie lie. How you take dey do am? I get motor wey I dey take dey, wey I dey carry comot if I wan go rob. Okay. I go put my, I no be lie, but they don catch me. They don catch me. All the time I dey make God forgive me. Okay. I get my car park. My gun go dey for the boot of my car park. My bullet, everything go dey for the back. If I don call people say, I don look am say, be like say the money don dey go down for my hand. I go carry myself, I go call, you dey call am omo, you dey call them omo lọ́nà. The umbrella now be na people wey know road. You fit say the whole this Ikeja now, you don know the map of the whole Ikeja. I just call am, "Hello, Saheed, how far?" Say, "Ah, egbon, you don go look some area o. Since wey don dey there now, na big big motor dey just dey enter the area." I go say, "Okay, I dey come." I go drive the motor comot. And now, he know say I marry two wife. He go say, "Where I dey go?" This one wey dey catch me, he go say, "Where I dey go?" I say, "Wetin dey worry you? Dem swear for you. Na only you dem say make I dey stay with. I wan go meet your second." He say, "Ah, okay." All him own na say make I no go dey meet woman. I go drag comot. So na the style wey you take dey Na the style wey I deceive am be that. You say if you look your money, if your money don reduce, don less, then you go call your friend Omolono, make him go look area for you. Like how much you feel say go dey your hand when e go make you go rob again? I don dey sound say I don dey get 200,000, 150. Now I look am say, So if you are, it means by if you don get 150, it means you are broke. I don broke. So you need more. Yes, sir. Okay. So tell me now, you say if Omolono go check the road, the road, and you see say big cars dey enter some areas, e mean say that area money dey. You know say all those boys now, dem know say anything wey dem make me call dem, wey dem answer me, dem know say dem wan see money. Dem fit lie for me now say, "Ah, egbon, egbon, I get one place o. Ah, the boy wey dey work for the man house o, or one company o, he follow dem count the money o, na so so million." Like this one wey I do last, wey dem catch me now, na 70 million come for me, say e dey for the company. 70 million. Yes, say the 70 million dey for the company. He still carry phone give one of my boys now wey dem dey together. That one dey talk like say he dey work for the company. Say, "Ah, egbon, ah," say if you know say 70 million, make I no give am inside, make I wound down, make I do am. Meanwhile, I don go there last year, go carry phone there. Me, I no know say na phone dey there. As you reach there now, I see say na phone dey there. Okay, Biodun, one thing wey dey interesting about you is that not only robbery you dey do, you dey very heartless. You no only dey go rob to take the money go, you go rob, kill the people again. No. Why? I no dey kill. But you dey kill police. Why you kill police? If dem talk say I kill police, where I dey today now, I no get mouth to talk say I no kill police. Because if you dey enter some house wey all my boys go say, "Ah, egbon, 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 police don come o," our motor dey outside. You no go follow that gate go again with that motor again. How una dey do am? Na back you go burst, follow the second street, third street before you collect another motor. And sometimes say no way, na we just start to dey shoot. I no be say I no dey carry gun, be I no dey shoot. You go come out just dey shoot anyhow. How many guns una dey get for una operation? In a typical operation wey una dey go, how many guns una dey carry? You fit carry two AK, pump action fit reach four or six. Pump action. Yeah, na police dey call. Na me, I no know say na pump action. When I reach house, na I go dey put the action. Wetin side dey say pump action. Okay. Where una dey get the pump action? Na one dem dey sell am. Both AK sef dem dey sell am. For where? Ah. For that market or where? No, e get people wey dey sell am. If I wan buy now, how you go take link me to buy am? No, me I dey buy am if I wan buy. Where you dey sell buy? Through my friend na. How much you dey sell am? 600,000. How you take dey get money to take buy 600,000? Na through this robbery. Ah. When you rob, the first robbery wey you do na to take gather pump action. No, if you rob now, see money, enter one house, see like 800 or 1.2 or 2 million, you go look am say, "Ah, na only one pump action you get and one AK-47." If you comot 600,000, yeah, take this one, take am buy. So you are investing in your equipment. You see gun as your equipment. Okay, make we go back to the issue of police. Why you dey kill policeman? I no dey kill police o, but I get one friend, I don carry am go, I dey lie. After wey I comot, make e follow sister talk. That one no dey say how e see police, and I no fit talk to am. If he say wan kill, na go kill. But na you be the oga now. No be me be oga. Wetin you be? I be second. Okay. Na him be your own oga? Na if you hold money like this or gold, if you say no go give you inside, nobody fit go look him face say wan collect. Why? To fight, sabi fight. To hold this gun, sabi am. Juju, e dey. So you godogodo, another person dey wey strong pass you. Ah. But you know say na my name dem dey shout up and down, godogodo, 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 godogodo. Ehen, na im make am. Okay, godogodo, when una enter somebody house, wetin una dey first ask? Wetin una dey look for? Na afternoon una dey enter, abi na night? I no dey do afternoon work. You no dey do afternoon work. Why? Na evening work. Evening, when you say evening, like what time? 7, from 7. Okay. How una take dey enter the house? If you reach one house now, maybe the boy don go look the whole street, the whole everything. You don carry motor. As you dey carry motor go now, maybe one street now, one motor just wan enter. You know say that one just e dey come, e wan enter im home, no know anything. E don work finish for im office, make e go relax. Immediately e enter, one of my boys just enter, base the security man, we enter the house. Some go say, "I no get money o." Make e say, "Ah, our people just come rob am last week ago, this and this." Some go say, "Ah, make e no do anything o, make e no touch him pikin, make e no go give us money." Okay, house wey money no dey, wetin una go do? If true true the person dey talk truth, say he no get money, no be everybody get money for house. Yes. If he get big car, but he no get money for house. Yes. If money no dey, some don get money before sef, no get money again. Yes. But if you see the house, you go look am say, "Ah, this house, money dey." You go enter, no go see any money there. So wetin una dey do those people? You go comot there na. But una dey kill? No. Una no go kill? Say, you know say for this armed robber, this thing, no be only me dey. Some, e go enter another person house, e go collect money, go still rape them inside the house. But your own gang, una no dey kill, una no dey rape. I no dey rape. But that boy wey e strong pass you, that your leader wey e strong pass you, if he decide to rape and to kill, wetin you go do? I no go talk anything. You go just let the, you no go tell am say, "Ah, oh boy, why you dey do like this?" I no fit follow am talk like that. Why na? The day wey dem catch am sef, Wetin be him name? Odun. Okay. Let's say dem catch am, dem catch am, the street wey dey for this back of the south now, all of us dey there. For this Ikeja? No, I just take am make example. The street wey dem for catch am. The street wey dem for catch am, like, he know the street wey we dey. Okay. He know the hotel wey all of us dey that day. As dem catch am, wey dey beg am say where the rest people dey, na lie dey lie for dem. Say me go, I no know, I still dey call am because I wake up, I say where the Odun? Dem say e don come down now, and I park my motor for outside, him park him own for my back. I no see him motor. Now I say, "Ah, where him dey?" Dem say e just comot now. The time I dey call am now, e don dey with the police. Instead to take the police to compose them, say na like this, na like this, na like this. E still dey follow me talk say, ah, he go come collect the medicine wey go put for him pikin ear. This time just dey talk blah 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 blah. I come hear the voice say, "Hello, brother, Asuraju, I will call you back. This and this." Now, after I dey call, no pick the phone. After I come call, I come hear another person voice. Now I come say, "Ah, na lie. This guy no dey leave him phone for anybody." That say something don happen. Something don happen. Now I carry my motor. Now you comot. Comot. I want you to describe how police take arrest you that day. Describe am for us. I dey like this. I sit down. For where? Where you dey? I don comot for inside my building. For where? Ibadan. I put hand like this. I just dey think. I dey just dey think say na my life wey I dey think there, because when I believe say I smart, I sharp, I don see the motor, I don hide for the motor. I go hide for there, I go see the people wey dey inside. But that my area wey dem catch me na new side. I just wake up, my body just, I just do like this. My wife say, "You don do food finish, make I dey eat food." I say, "No, make you leave the food for dining table." I comot, I just do like this. I carry one iron, I just dey pick the iron do like this. And so one man come meet me for our street. He say, "Ah, him motor don spoil." Because dem know say Baba Olowo, dem just come meet me there. Dem get problem, dem this, that. Okay, you be Baba Olowo for that area. Yeah, na Baba Olowo dem dey call me. This one come, dem pursue him pikin for school. Him pikin wan do WAEC, this and this. I just do like this. I see the Sienna park, but the policeman wey drive the motor, e get sense. For another police, I go go. That dem no go see me catch. But he don see me, he say, "Ah, na the guy be this." Na him be that. I just sit down like this. That man dey follow me talk. I hold the iron. He carry the motor go front, go park the motor. I dey see the motor. And before, since when dem dey say gudu gudu gudu, I no dey see Sienna make I wait. But I know say na Sienna the police always dey use because e get tinted glass, this and this. I do like this. After, I come see two policemen come down inside the motor. Dem dey waka come. They wear uniform? Dem no wear uniform. Okay, but you see two men. I just see two men dey waka come. Then, ah, na so I come stand up. After, I no see one again. One don dodge for wall. Na only one I see. I say na lie. These people dem be na so I start to be askari. Askari. Now I start to make I try myself, but as I dey try, say I dey try, the person wey dey follow me, I give am compliment. Just dey give me ta ta. Oh, ta. E dey touch me o. E dey touch me ta ta ta. But last one, from back, come outside for cell. Now I look am say, "Yes, don't kill me. Say na lie, I go kill you." I say, "Abeg, don't kill me." So you think say if he escape, say from there, they put lesson for my back, carry me enter my compound. From there, they start to dey jubilate, carry phone give me, say, "Oya, follow our oga talk." Na for the phone go, I don know say my own don finish. Say, "Dem go carry you come inside Ikeja South now." I say, "I don hear, sir. I don hear, sir." I just dey for the boot of the back of motor. And I reach here, police say make dem carry me go hospital. Then, him own no be person like that. Make I cooperate with them, make I give them everything, and since that time I cooperate with them, give them. Okay. Make we go back to your house for Ibadan. Yes, sir. That day, your wife dey house. Yes. You don cook food for dining table. Yes. Say make you come chop before police come arrest you. Wetin, how your wife see the thing when you dey hear taw, taw, taw? Where she dey that time? I don dey for the back of my suite. Wetin be your name? Mary. Speak up, make I Egunjobi. Egunjobi. So you are Abe's wife. You be Abe wife. Yes. When he marry you? Making 3 years now. Making 3 years. Where una two dey live? Ibadan. How you take marry am? He used to come to Agbado Drive. That was where we met our first time. So, and he tell me that he want to marry me. So, I now marry him, but my mom said that I shouldn't marry him, that because he has married wife before. So, I now marry him sha. The 3 years you married him, did you bother to find out what kind of work he does for a living? He's doing a fish pond in Ikorodu. When we are in Ibadan, so he's doing a pond in our pond is in our compound, and he's selling fish there. So, from the Agbado Ijaye that he married you to Ikorodu, you see him as somebody who is into fish pond? Yes. The days he doesn't sleep at home? He used to sleep at home o, but on Saturday morning, he tell me that he want to go to his wife house. Okay, he will tell you he's going to the senior wife's house. Yes. So, all through the 3 years you have married him, he's always sleeping at home? He's always sleeping at home. So you never suspected him as armed robber? At what point did you realize he's an armed robber? Until the police come to our house, to Ibadan. That they are saying that, "Where is my husband? Where is my husband?" They did not even ask me that, "Where is my husband?" They say, "Where is the boy that is living here?" I thought that is all those Omo Onile that is living around us. I even tell the police that they are not here, they have run away. So until they tell me that, "Where is the husband gone?" That's where I now know what happened. What kind of person he is at home? As a husband, describe him. He used to be friendly to someone. So he's a gentleman at home. So he's supposed to be doing something that I could be suspecting that he's doing this work. So I can't even say. Ṣé girl yìí ò mọ̀ pé robber ni? Láíláí. Báwo ló ṣe ṣe? tó kò ń ṣe, tó dẹ̀ mọ̀ pé ọmọ kékeré tó dẹ̀ gbé sílé, kí ló tó ṣe bẹ́ẹ̀? Do you still love him? Kí ló ní láti bá sọ? Kọjú sí kó bá sọ̀rọ̀. Mo ti bẹ̀ kó má bínú. Má bínú. How come you dey stay Lagos? Small time you go go Ibadan, small time you go go Osun, you go go Osogbo. How you take dey move like that, dey move house like that? Through the good wey I dey do. This one now, I for no reach Ibadan, na for Ikorodu dem for catch me. But one ọmọ onílẹ̀ wey dey sell land for me there, dem come meet me say dem no get anything there. Be like one day before I go travel go to Dubai, I tell am say I wan travel. Say You don go Dubai too? I don go Dubai. Uh-oh. I say I wan travel go Dubai. Say as that rain dey fall, dey carry my fish. So I get farm for Ikorodu. You get farm? Fish farm. Fish farm. I get fish farm. 52 pond. Really? And I get 11 boys wey dey work with me there. I dey do feed by myself inside the company. I come tell am say as this rain dey fall, wey dey carry my fish, say make I do big boutique. Make everybody, if you come my boutique, go know say this guy dey sell really really something. Now I tell those guys, come say, the next day come tell me say him wife dey hospital, dem wan do operation for him wife. Now I go say make I no get money o. Say na 300,000. Say any amount wey I see, I give the guy 200,000. Say make he take am do am. Say I no get. You dash am? I dash am. I travel go Dubai. When the policeman come come the area, na the guy dem come go dey see. Dem say dem looking for the Abe wey get one eye wey dey sell fish. The guy come tell dem too say I don travel go Dubai. The policeman come tell am say he know say I don go Dubai. Say the thing wey he want, say any day wey I don come, make dem tell am say make dem come carry me. As I don't know anything. As I land for airport, I carry motor, I carry taxi, I reach inside my Ikorodu, I still go sleep inside my house. But for Dubai, I don buy jeans for them and polo. Those ọmọ onílẹ̀ say me and them go wear am the same thing for the area. Na this I come carry my phone say, ah, how far, alaye, I don come o. Say, ah, Ope o don come. Where you dey? I say I dey house. Yeah, which house you dey? Comot, comot for house. Come meet me, come meet me, come meet me. Na so I comot for house with my motor. My wife no know anything, just down, just dey house. Now, na him come tell me dey cry. I say, wetin make you dey cry? Ah, he say if you no be me, say him pikin and him wife for die. Say that the money wey I give dem, na him take do operation. Say make I see do happen. Say police don come my house. Say dem from the south, babalawo don come look for me. Say and the babalawo dey kill person like this thing. Say I go do am. I come say, how I go do now? So, to cut the long story short, na the help wey you dey help the people around you, na im make dem no dey give police information to catch you. And dem no know, dem no, if dem sef dem no know say I be godogodo. So if babalawo no go meet dem say dem dey look for me as dem be ọmọ onílẹ̀, dem no go know say I be godogodo, I be Abe, man. After wey you don do robbery, you come get sense, start fish pond. This your boutique, you start am? You start am? But you get fish pond. Why you no decide to leave the robbery patapata? See, anything wey I tell you now, na only God know my mind. Why I dey lie for you? Or I no lie. Abi God don catch me. I dey find way to other to save myself. I don decide when I reach that Ikorodu go Dubai say, not other time sef, you no fit see me make you say I go bring gun come outside. But you dey with the, come one boy, Oba, both motor, both gun, everything. I say if I wan go come do, I wan go rob, I go call there, I go come meet there. That Ikorodu, I don look am say, be like say this fish, na him be my this thing. I don comot for crown. Until you go do this last one. As they come the house, no say na I no dey carry pin comot for the house. Your parents, they later know say you be armed robber? No. They no ask you, you dey go give them anything at all? Na only my papa. But my mother no chop my kobo before e die. Okay. Apart from say na house una dey go, una dey go banks too? I don go bank once. How many times you don go bank? Once. Which bank be that one? Oro bank robbery. Oro? Where be Oro? Kwara State. Okay, now una go that Oro robbery. How much una make from there? Day don dark before e reach where go settle. pour the money for ground. As you dey count money, you know say bank money na 200, 500, 1,000, everything go mix together, and e go reach 13. As they count the money, na thief dey thief thief. As everybody bend down now, you say dey count money, just dey chop money for pocket, dey put money for here, dey roll money for our cloth. After everybody don do am finish now, they realize say na 10 million dey down. Inside the 10 million now, na 280 na I collect. But the one wey I don thief, I don thief like 700,000. You sef thief inside? I thief o, no, I no fit lie for you. Everybody thief. Everybody wey dey count money that day dey chop money for pocket, dey thief money, dey thief money. So you alone thief 700,000? Yes. As I say I thief 700,000, after now, you know say we dey talk to ourselves. Say, ah, you say you no thief, you say kpari money, kpari one point something, kpari something. Na I go look at, me go think say I thief better money. At this 700,000 and 200,000, na 900 and something thousand. How you take dey keep the money? You dey keep am for bank, abi where you dey keep your money? I no keep money for bank. Throughout, you no keep money for bank. Why? Na house I dey build. If I build house, I like house. You like to build house? House. How many houses you build generally? Total? Six. Six. You? Yes. Six. Where the houses dey? Two in Ilaro, two in Ikorodu and some land there. Ibadan too. Ibadan. Only you six. How old you be? 36 years. 36. When you say you dey build, you know house na house, e get some house wey no be house. Na standard house you dey build? Na house, na better house. Better house. You say when you start, you say you no dey go party, you no dey womanize, you no dey sleep for hotel, you no dey put your money for bank. Why you take these decisions? You know say if I dey put money for bank now, I fit go bank now, make the camera carry me, or make I, make I, different different people dey come bank. I fit go jam person say, ah, you don see some armed robber now, na for filling station dem go catch them. Maybe you and him wife dey inside motor, just say, "Honey, see that man." From there now, they hold the person. Na all this thing, I just dey, if I sit down, I just dey look am say. So you, as an armed robber, you sef dey fear? Because Nigerians believe say armed robbers, they no dey fear o, they no dey fear police, they no dey fear anything. Na lie. Armed robber dey fear. So wetin dey give una the courage? Nothing dey give the armed robber courage. Nothing. Nothing. If you wan go rob, you say, "Ah, orí ìyá mi ṣọ́ mi, orí ìyá mi ṣọ́ mi," but I just dey look am like this, say, "Orí ìyá Ọlọ́run ṣe, but no be another person money wan go collect." Different different something, dem fit carry alligator pepper put for hand, dey chop am, say, go just dey talk, dey say like say dey kpokpo inside. Upon the kpokpo wey go kpokpo now, maybe na him dem go kill inside of the operation. So wetin you dey talk say, if we Nigerians, make we also get courage. Courage. If armed robber come somebody house, make you no fear too much. You know say now, you no be that one dey think. Yes. If you dey inside house now, dey think another thing, say how your pikin go go school, how you dey and this. You go hear person just burst your room enter. Wah! Say, "Stay there, if you move, I go fire you. Where your money, where your gold?" You go dey look your pikin, say, "Ah, na money wey I get be this, na this thing wey I get be this." No be say you get anything. Some house go, I no fit lie for you. No be say you don catch my dog. Some house now, that ọmọ ọlọ́pàá wey I dey talk say dey use cutter. Some now. Why you dey call am ọmọ ọlọ́pàá? No, na two side e get. But him come decide say make dem dey call am ọmọ ọlọ́pàá. Him name na Saheed. The second one sef na Saheed. Wọ́n dey call am Saheed ọmọ ọlọ́pàá. Him papa na ọlọ́pàá? No, he just say, he say na thing want be that. Make dem call am ọmọ ọlọ́pàá. Like one house say now, e dey cut the cutter, this barbed wire, this thing. He put here, the president see am for VI side. The man don see am, the man sef get pump action, big house. Na for the window. Na fear, na the fear catch the man sef. To say na like police now. Na he just drop am for that fence. Na the fear, the man go no open the glass before start to dey fire there. Gba, gba, he just run comot for there. Know say na the person dey cool down now. Go just open door, go see am say e dey cut that thing. He go leave am sef, dey jump enter before go find am. But the fear wey catch, maybe na God wake that man and the man get gun for house. Man just shake face. So wetin you dey talk say make people no dey fear too much when they hear armed robber dey come their compound, make dem take courage. You no go tell them say they come their compound. They just come. Some gun wey get gun for house gan. Now you get gun for house, you and your wife and your children dey come now. As you drive enter now, wey gate man dey lock the gate now, the base gate man base come base inside your motor and your children. Okay, so which advice you go give to members of the public? Nothing for the robbery. No gain there. No gain. No gain. What of boys like you wey dey sleep for Katonguwa, when dem don see you and say, ah, Kodogodo, Abe, e dey bring money, e dey drive car, e dey build house. Wetin you go tell those boys? Wọ́n jáwọ́ náà ni. Tó bá jáwọ́, tó fast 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 ṣì wà. Wọ́n máa mú wọn ni. Torí nísìnyí, I no dey smoke, I no dey drink, or but they say the six sense wey I get, they catch me like fowl. But then now, they dey go party, they dey spend money, they dey go hotel. How they wan take do am? Thank you very much. Yorùbá. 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 Broadcasting. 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 Network. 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 Níbi tí wọ́n ti ń gbé tó àtàtà sáfẹ́fẹ́. Kẹ́ ẹ máa wo ọgbọ́n ìmọ̀ àtòyé. Ẹ má yí kúrò níbẹ̀ o. Ó pọ̀ jù. Ilé-iṣẹ́ tó ṣe pàtàkì. Ó dùn jù. Yorùbá Broadcasting Network fún ìgbèdìde àṣà Yorùbá.